E noi ci colleghiamo con quella troiazza di POLLON! Sulla cima dell'Olimpo c'è la casa degli dèi Gli abitanti dell'Olimpo sono quasi tutti gay Poi lì c'è una bambina che ancora dia non è Sfaccia fumo e cocaina, POLLON il suo nome è... POLLON POLLON combina guai Tu dai racconta quello che ti fai Con gli abitanti di queste città Città POLLON è il mito di Narciso Mannaggia c'ho lo stomaco e subuglio Mi devo rifugiare in un cespuglio Per farmi una cagata senza essere osservata Fammi dare un po' un'occhiata a quella Mi metto sotto questa quercia grande Mi piega e poi mi abbasso le votande Ammazza che fettore, devo andare dal dottore Dritta dritta su quel fiore e la farò Ma cosa cazzo fai? Ma come cazzo stai? Ma non lo vedi che qua sotto ci sto io? E tu chi cazzo sei? Sono Narciso Il culo allegro più conteso dagli dei E come mai stai lì bagnato di pipì? Perché sono morto dentro un lago martedì E questo fiore è qui, onde io mi trasformò Su quale tu stavi facendo la popò Narciso la tua storia è molto triste Più mosce dei coglioni di maciste Ma forse tu non sai che quando sei nei guai C'è una cosina che ti tira sul morale e vai Ma sei sicura di che cosa stai dicendo? Ci vuoi giurare? Ma perché? Perché la vendo E se ti compri una gravata ti risolvi la giornata Basta fare una chiamata Ok ci sto Eros Un'altra arte Ma non è lui Grazie amico E ora Magia Sembra talcomano Serve a darti l'allegheia Se la zizio l'orettini Serve a darti l'euforia Mamma mia Dove sto? Sti cazzi che casino combinato La polvere di stella l'ha bruciato Pensavo che una pizza fosse la porzione giusta Per donargli un po' di felicità Però un'acciso ci è rimasto secco E allora io lo mischio col tabacco Poi faccio un bel canone Mi rimetto in posizione E fumando torno a fare la bubù Vada via Grande Pollon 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 combina guai Suda racconta quello che ti fai Con gli abitanti di queste città C'è un po' di l'abitanti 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 di queste città